símanum, annars koma svart við sem þetta. Ok. Það rétt. Það að fínir menn gera það sem þið þurft í dag, ertu ánægð með spilamennskuna? Já, við vissum það fyrirfram að við þurfum að vinna sem sagt þessa tvo leiki sem eftir eru og við náðum að klára leikinn í dag sem frábært og við þurfum bara að kenta okkur yfir því. En nú maður farin aðeins svona, farin að hugsa mesta leik sem nú til Leiknir og það verður bara gaman. Við erum í þessu til þess að spila svona leiki og það verður bara fjör. Þetta ótrúlega topparátta og hin liðin unnu sína leiki í dag sem að berjast ykkur. Þetta rosalega lokaumferð. Já, maður að heyra ykkur skrýtna tölur frá hinu leikjunum og það enginn að hjálpa greinilega fórum öðrum eða hvernig sem það en það bara þannig, við vissum það fyrir hún að við þurfum að klára okkar leiki og það eru þrjú lið hann bara einu stig eftir okkur og þetta verður bara þrautinni þyngra. Hvernig fannst þér leikurinn í dag? Leikurinn var, fyrra áleikurinn var svona 50-50 og þeir eru alveg geta sett okkur 1-2 mörk og við hefur reynda geta spora líka 1-2 en við leiddum 1-0 í hálfleik og við ætlum bara halda núlinu, þá höfum við klárað leikinn hjá sjálfsög og gerum það og bætum við tveimur flottum mörkum og lágum okkur neðaláða í seinna hálfleik og heldum bara að fengna hlut og eins og sé, 3-0 sigur, góður sigur hérna heima öllum. Kústi, næsti leikur, það er gegn Leiknismönnum í Breiðholtinu, það verður gríðarlega erfitt verkefni þar. Já, það bara skemmtilegt að mæta Leiknir og mínir gömlu félagar spilaði þarna eitt ár í þriðjaflokki og það bara hörkustemming og hörkulið sem við mætum. Við þurfum bara að vera uppgíraðir í það og tilbúnir í slaginn. Þrátt fyrir að þeir muni ekki hafa mikla að spila í leiknum þá vitum við að þeir hafa verið allt undir hjá þeim í þessum leik. Já, já, það bara þannig og við tökum bara því. Förum bara í leikinn og vonandi bara blómstruðu þar. Það verður erfitt eins og ég segi og við þurfum bara að vinna vinnun okkar og sjáum hvað það setur. En leiknum með hörkulið og við vitum alveg hvernig við verðum að mæta. Það kannski gott fyrir lokaumferðina að hafa þetta eina stig sem við eigum á sem Fjölnir á og hin liðin. Já, náttúrulega þessi deild búið að spilast þannig að þetta búið að vera hörku skemmtilegt og liðin búin að skiptast á að vera í toppsætinu. En það er klárt að það bara eitt lið eða tvö lið sem fara upp og það eru fjögurlega berjast um allavega ég held. Þannig að við erum með það í þeirri stöðu að þetta er í okkar höndum. En það kemur bara ljós á laugardaginn.